Ase kaunti ya Kisii ase bunge ya Nyaribari Masaba ensemo ya kiamokama abwase abamenyi abo batebire ng'aningo barochora Jacoba omugavana we kaunti ya Kisii asobachori buri busyo korengana na barabo nigo babwatebire ngererio ao ng'aningo barochora chigokonya e kaunti ya Kisii tiato chake oroboti orwa senchira yoboikiranu no mulikito Brian Sagini Isena oyotwara egeikaro gosoko letaro goikasa ensemo ya kiamokama na gutwariganiryo roboti rokubwatia ritukorinde na inde twakora etaro yaito eyemo aseyemo goika ebunge ya Nyaribari Masaba anene mono ensemo ya Friends egotoka eward ya Gesusu na boigo ensemo ya kiamokama eward ya kiamokama aseganga yaitenene yabo gosangereri amaoni goste ibirengeri byabamenye bensemeyo elikomanya uyubarache gwakera chikura chubo gavana e county ya Kisii bosio bwo bochori bwo mwako yoiga ango kwana korugesu ward kiamokama division waka Professor Ongeri na isaine sababu nero mwaka bwa maroro andi nakorete bibiri bitatu kurugesu ward asekerwe kiobo gavana igondigerete mogako Ongeri esigasi akorire kuru Nyaribari Masaba chikura chobo gavana engwa kero mwaka professor listen why pingo mwaka chikura omogako ori okorire gaserengia Simba Arati inki Simba Arati na morete rororo ekera kurigirira no nekera gukwana chinkwana chia na bokorora ngata ete kugatha kurigirira ngakia bagusi bakonyora na kubekwamo no na Simba Arati ntutaite kumwendo sune bichana ku reference ga sababu enene oitwa kagetoro gotora na togoserete nje ndongo support akoro ko mwaka Professor Ongeri because yokorire binde bingi abantu barabake konta getumo sa kurukunga Simba Arati naro chingambwa nga kolegasi abantu niko banga lakini miaka yabakanirake kurwa asense mwa Nyaribari niko goikera bono muswati Recho Otundo Ezekiel Machoguna boigo Sam Ongeri beso kirikori gya kubwateswa n'abanyaribari ase kemirano kyobo gavana mwako yoiga korende ine ase batata baiga ningo abanyaribari barache ko ali bagali okobara tigato teme nono musubati Recho Otundo onya karororo mugako ko Sam Ongeri kigengo nero mo gavana ito urairo bosene tabyo bwembuyo uraire korobo agajire bintu okora ojumuntu ojirecho Otundo ndanya ko morora enda mochore abatu achorire babaira bakora didami dugagera Ezekiel Machogwe kura yana so mugavana 2022 Simba Arati amuro muingo musawo muyaga na bagotokonya konya basai akoina bana ba ebirema nebyo nabyo birengera byagati y'abanyaribari ekerobona matukati gairense yemyemo na 15 gokoro bochori bonene bwo mwako yiga na kera omonto nigo abwato bosbori boko mwakera eko komora yonde bwensi korengana ne chiachenda chiaye benne ingo reporter ya Ndizi TV eretarian Brian Sagini Isena.